Ve insanlar yaşlanmış olduğunu göstermemek için niye bu kadar çilelere katlanırlar? Kozmetik sanayiyi bir düşün. Evet, Düşün yani estetik ameliyatları düşün. Neden? O geçiciliğe karşı çok ümitsiz bir direnişten ibarettir. Aslında Ala gözlüm ben bu elden gidersem zülfü perişanım kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni ağla gözyaşını sil melul melul. 300 sene önce söylemiş Karacaoğlan. Hicret, ayrılık. Allah sevdiklerine bunu yaşatıyor. Yani bir hicret durumu olacak. Hicretten sonra bir yalnızlık, her şeyden geri çekilme olacak ki Allah bulunsun. İpek böceği bile şekilsiz bir kurt halinden güzel bir kelebek durumuna geçebilmek için kozasının karanlık inzivasına muhtaçtır. Dedi ki la uhibbul afili. Batan şeyleri sevmem. Madem ki batıyor, geçiyor, tükeniyor, sevilmeye layık değil. Çünkü içimizdeki bu Kabe var ya ebedi olana göre yaratılmıştır. hocam hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hoş bulduk efendim. Çok Nasılsınız hocam? teşekkürler. Hamdolsun. Şükürler olsun. İyi. Bugünkü mevzumuz vuslat ve hicran. Evet. İnsanoğlunu sarsan en kuvvetli duygulardan biri aşksa, ondan bir sonraki gelecek kavramsa vuslat ve hicran olsa gerek hocam. Evet. Vuslat ve hicran ne demektir? Sizden öğrenebilir miyiz? Evvela hicrandan bahsedelim. Çünkü Evet. vuslatın olduğu yerde söz yoktur. Söz biter, artık gerek de kalmaz. Nesimi diyor ya, çok dualar kılmışam ben Halık'ın dergahına. Çün muradım hasıl oldu, men duanı neylerim. Duayı ne yapayım, muradım oldu. Evet. Çünkü o kadar söz, o kadar şiirler, ayrılıklar, hicranlar, ahlar, vahlar, feryatlar hepsi vuslat içinde. Vuslat olduktan sonra onlar bitti artık. Böyle olduğu için de hele hele Fuzuli gibi büyükler vuslatı ertelemişlerdir. Ya da vuslatı reddetmişlerdir. Merhem koyup onarma sinemde kanlı dağı, söndürme özelinle yandırdığın çerağı diyor. Vuslat kavuşmak demek, ulaşmak, mutluluk demek. Ve özellikle Doğu edebiyatında, bizim divan edebiyatında, klasik şiirimizde son derece nadir rastlanır. Bizim edebiyatımız baştan sona ayrılıktır. Ayrılığın olduğu yerde şiir var. Ayrılığın olduğu yerde musiki var. Sanat var. Vuslat olduktan sonra artık bunlar yok. Dolayısıyla vuslata dair şiirler ancak bir elin parmaklarını geçecek kadardır. Fuzuli'nin çok mükemmel bir müseddesinden aklıma geliyor. Bir bunda rastladım vuslat. Başka yok zaten. Canlar verip senin kimi canane yetmişem. Bülbülü şurideyem gülistane yetmişem. Muru muhakkaram Süleyman'a yetmişem. Çok dert çekmişem kim, bu dermana yetmişem diyor. Burada vuslat var. Ve Yunus Emre'nin bütün divanı Risalet-ı Nusiyesi baştan sona yolu anlatır. Ulaşmayı anlatır ama Sülük. evet, ulaşmak yoktur bir tanesi hariç. Tek bir şiiri hariç. Allah'ı bağlı. Ötekiler hepsi ayrılık, uzaklık, gariplik, gurbet filan. Ancak canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Assız yandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, bağlı şeker yemişsin. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun. Ama bu kadar. Bundan sonrasında söz yok artık. Evet. Hüsnü Aşk'ta çok yönüyle orijinal bir eserdir. 26 yaşında nasıl yazılı, tam bir deha ürünüdür. Aşk hikayesi anlatan bütün mesnevilerimizin sonu trajik biter. Asla birbirine kavuşamazlar. Sadece Hüsnü Aşk'ın sonunda vuslat var. Aşk hüsne kavuşur. Ve kavuşur kavuşmaz lal olur, konuşamaz artık. Vuslat, artık aşıka söz yok. Kavuşmak. İlk defa yine şiirimizde sevgili konuşur. Oysa sevgili hiç konuşmaz biliyoruz. Evet. Ağzı mimdir değil mi? Tabii. Onun ağzından laf mı çıkar? Hüsnü Aşk'ın sonunda sevgili konuşuyor. Sen yarını bir haber mi sandın, yoksa seni terk eder mi sandın der. Daha sonra işte bir sonraki beyitte Galip der ki söz imdi erdi sükuta. Vuslat bu. Vuslatın olduğu yerde şiir bitiyor. Anlatılabilir bir tarafı yok. Evet. Yani ırmaklar akıyor akıyor, denize doluyor. Irmak akarken şırıltısı var ama denize ulaştığı an şırıltı mırıltı bitti. Evet. Ses bitti. Vuslatın olduğu yerde sanat da kamaşıyor. Sanat da iflas ediyor. Söz de iflas ediyor. Vuslat böyle bir hal. Başka bir kelime doğrusu ben de bulamıyorum. Bizim edebiyatımız, daha doğrusu bütün Doğu milletlerin edebiyatı acı üzerinedir. Istırap üzerinedir, özleyiş üzerinedir. Ondan binlerce örnek verilebilir ama vuslata dair çok böyle kafamı karıştırıyorum, hafızamı yokluyorum.
Ya da araştırmam lazım. Mutlaka bilmediklerim vardır. Çok nadir görülür vuslata dair. Gelelim hicran. Hicr kökünden geliyor. Hicret, muhacir, tehcir, hacer, hicran. Hepsi aynı kökten. Ayrılık demek. Mehcur. Evet, mehcur. Hepsi ayrılık demek. Özleyiş demek. Ayrılığın olduğu yerde tabii ıstırap var, gurbet var, özleyiş var, hasret var. Ve bunun üzerine binlerce şiir, sayısız şiir söylenmiştir. İşte vay 100.000 vay kim dildardan ayrılmışam. Fitne çeşmi sahiru hunhardan ayrılmışam. Kimse bilmez kim ne nispet yardan ayrılmışam. Bir kaddi şimşadı gül ruhsardan ayrılmışam. Fuzuli söyledi. Evet. Daha bunun gibi pek çok örnek vermek mümkün. Yani bu programı sadece ayrılık şiirlerine döksek yeter bize. Dökelim hocam. Peki şöyle bir soruyla devam edelim hocam o zaman. Klasik şiirimizi eksen olarak alacak olursak hicran nedir, vuslat nedir? İşte klasik şiirimizde hemen hemen bütün şiirler hicranı anlatır. Vuslat hicrandan sonraki haldir. Tabi tasavvufun cephesi vardır, işin aşk vardır. Aşkın olduğu yerde bütün bunlar tasavvufsuz olmuyor. Evet. Yani tasavvuf öyle bir şey ki Türklerin İslamiyet'i kabullerinden sonra medrese ve tasavvufun tesiriyle adeta Türk edebiyatı bir patlamaya uğramıştır. Muazzam bir kültürel patlama. Mecrasını bulmuş. Elbette, adeta. elbette ve mayalanmıştır Türk edebiyatı. İslam'la mayalanınca tasavvuf girmiş işin içine. Tasavvuf en ilgisiz şairleri bile etkilemiştir. En alakasız olan şairler bile şiirlerinde bir haz ve estetik malzemesi olarak tasavvufu kullanmışlardır. Düşünün bakın çok çarpıcı bir örnek. Bir mısra okuyacağım size. Bu Nazım Hikmet'e aittir. Ben de müridinim işte Mevlana. Bu Nazım'ındır. Bakın tasavvuf nerelere kadar gitmiş. Evet. En ilgisiz. Mesela Nedim nerede, tasavvuf nerede? Evet, şimdi aklıma o Evet. gelmişti. Hac yollarında meşale-i kârban gibi erbaba aşk içre nümayansın ey gönül. Dikkat edin çizgilere, renklere, çağrışımlara dikkat edin. Tasavvuf en ilgisiz şairlere kadar varlığını sürdürmüştür. Zaten derslerde biz şöyle anlaşılsın diye anlatıyoruz. Bu aşkın kategorize edilmesini ben pek doğru bulmam ama başka türlü de öğreticilik olmuyor. Gençlere anlatabilmek için işte beşeri aşk, ilahi aşk, mecazi aşk falan diyoruz. Şuna benziyor yani önceki konuşmalarından birinde zannediyorum bu örneği vermiştim. Süleymaniye Camii'ni anlatıyorsunuz, üçe ayırıyorsunuz. Bir dış kapı, bir avlu, bir de cami. Süleymaniye'yi anlatmış mı oldum şimdi? Aşkın da böyle derecelerini üçe ayırarak anlatmak son derece afaki bir bakıştır. Hicranın olduğu yer aşk varsa hicran var. Aşkın olduğu yerde ıstırap, hicran, kıskançlık kaçınılmaz. Ama bütün bunlar hepsi sizi bir yere götürür. Götürdüğü yer vuslattır. Vuslatın olduğu yerde Fuzuli'nin en korktuğu hal aşk bitiyor. Evet. En korktuğu hal. Aşka aşık bir insan. Elbette aşka aşıktır o. En korktuğu şey. Aşk derdiyle olur aşık mizacı müstakim. Düşmenimdir dostlar bu derde derman eyleyen. Diyen Fuzuli. Ya da çok ünlü olan o beytinde merhem koyup onarma sinemde kanlı dağın, söndürme öz elinde yandırdığın çerağı diyor. Ve dibacesinde de şöyle bir dörtlük vardır. Her dil ki esiri damı hicran olmaz. İlk mısraya dikkat. Her gönül diyor ayrılık derdine düşecek kapasitede değildir. Her dil ki esiri damı hicran olmaz. Şayeste-i zevki vaslı canan olmaz. Bakın vuslat geldi. Her gönül ayrılık derdine düşecek çapta değildir. Bu Bu böyle bir yüzden de kapasitemiz. vuslata layık olmaz diyor. Evet. Ayrılığı çekeceksin. Ayrılığı çekmek lazım ki vuslata liyakat kesbedilsin. Her dil ki esiri damı hicran olmaz. Şayeste-i zevki vaslı canan olmaz. Her dert ki var, var dermanı lakin bir dertlerin derdine derman olmaz. Fuzuli döktürüyor. Ayrılık derttir. Ayrılık derdini çekmeyen adam mıdır yani? Ayrılığı çekmek lazım. Düşünün mesela bir iftar neşvesinde orada bir ayrılık var ya. Suyun ne kadar kıymetli, yemeğin ne kadar leziz, nimetin ne kadar aziz olduğunu biz özleyerek anlıyoruz. Özlemeden bilemezsiniz. Evet. Yani mesela bir bardak suyu susadınız, istediniz, getirdiler, hemen içtiniz. Bir de bir bardak suyu damla damla çok az akan musluğun önünde bir saat bekleyerek içmeyi düşünün. Hangisi daha tatlıdır? Ayrılık şart. Ayrılık vuslatı vuslat eden şeydir.
Ayrılıkla vuslat mümkün. Ayrılık olmadan tepeden inme, beleş, bedava vuslat olmaz. Olmaz. Bu iş böyledir yani. Evet. Gelenekteki algımız bu. Aslında olması gereken de bu. Günümüze gelelim. Günümüzde biz bu kavramları çok idrak edemiyoruz. Evet. Yani ayrılık çok istediğimiz bir şey değil. Sevdiğimiz bir şeye kavuşmak istiyoruz. Bunu nasıl izah edeceksiniz? Bir derste sormuşlardı. Leyli ve Mecnun'u okuyorduk. Hocam günümüzde niye Mecnun yok filan. Evet. Hemen daha ben cevap hocam Leyla yok ki Mecnun. Öyle değil dedim. Günümüzde çöl yok, çöl. Çöl. Evet. Çöl yok. Esas Çöl, olmayan şey. Evet, çöl olmayınca ne Leyla olur ne Mecnun olur. Çöl ne demek? Hasret demek. Çöl ayrılık demek, susamışlık demek. Günümüzde bu yok. Bu olmayınca daha istemeden, daha ihtiyaç olmadan her şey hazır lop önümüzde olduğu için tadı da yok. Hiçbir şeyin tadı da yok. Bazı şeylerin uzaklığıdır onun tadı. Bazı şeylerin hasretidir onun tadı. Günümüzde bu yok. Ha bu yok diye yakınmanın da yeri yok. Bu bir devredir. Bir fetret, kültürel bir fetret geçiriyor. Bütün dünya ve biz. Evet. Her şey Sadece bize mahsus değil ya. Tabii elbette. Her şey yerli yerine oturacaktır. Hep söylerim onu. Geçtiğimiz 100 yılda dünya tarih boyunca yaşamadığı kadar büyük olayı yaşadı ve her şey hercü merci oldu. İki büyük dünya savaşı, atomun atılması, aya çıkış, devletlerin yıkılması, ideolojilerin çöküşü, şunlar bunlar doğal olarak insan ruhunu biraz yıprattı. İnsandaki insaniyet biraz kabuğuna çekildi. Çekilince sanat ve edebiyat da bundan nasibini aldı. Ancak zamanla yine Leylalar, Mecnunlar, Hüsnüler, aşklar, önümüzdeki yüzyılın Fuzulileri, Şeyh Galipleri gelecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Bunlar insan var çünkü. İnsanın olduğu yerde bunlar kaybolmaz. Bunlar elbette olacaktır. Eyvallah. Bugün aslında pek çok mefhuma biz farklı nazarlarla bakıyoruz. Yani gelenekteki halini biliyoruz ama günümüzde nasıl olması gerektiğini çok anlamlandıramıyoruz. Bu bakış açımızı nasıl düzelteceğiz? Yani biz Fuzuli gibi, Şeyh Galip gibi, Nabi gibi, Nef'i gibi niye bakamıyoruz? Bakabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Evet. Tabii onlar çok büyük bir medeniyetin bülbülleriydiler. Emeviler ve Abbasilerden sonra üçüncü büyük İslam medeniyeti Osmanlı medeniyetidir. Ve medeniyet yüzyıllar içinde oluyor. Öyle fetihler, zaferler medeniyetin daha eşiğini yapar. Gerisi gelir ondan sonra. Bir birikim işidir. Öyle hemen ha demekle olmaz. Onlar kendi medeniyetlerinin sesiydiler, bize ulaştırdılar. Bizden sonrakilere ulaştırabileceğimiz bir şeyimiz var mı? Ona bakmalıyız. Var mı? Yoksa bizden sonra inşa edilecek olan medeniyete geçişi mi yaşıyoruz? Buna bir tespitte bulunmak lazım. Zaten bir sanat eserinin, hele hele şiirin, şiir olmasının biricik kıstası şudur. Bir şey şiir mi değil mi? Önünüze gelen bir metin. Bazen bana getiriyor öğrencilerim. Hocam bir şiir yazdım bakar mısınız? Bu şiir mi değil mi? Nasıl karar verirsiniz? Her güzel söz şiir midir? Her sloganik ifade şiir sayılır mı? Şiir mi değil mi? Karar vermenin biricik yolu şudur. Bu metin hiçbir baskı yönlendirme olmadan halkın ezberinde dededen toruna, nesilden nesile, ezberden ezbere kalabilecek ise şiirdir. Yoksa değildir. Yoksa değildir. Bu kadar basit. Kanaatiniz varsa bu kalır. Bu nesilden nesile geçer diyebiliyorsanız o şiirdir. Çünkü en büyük jüri halktır. Halk onu taşıyor. Hep söylerim onu. Ala gözlüm ben bu elden gidersem zülfü perişanım kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni ağla gözyaşını sil melul melul. 300 sene önce söylemiş Karacaoğlan. Bunu ezberleyin ha diye tehdit mi etti? Hayır. Herhangi bir baskı da olmadı. Nesilden nesile, ezberden ezbere günümüze geldi. İşte bu şiir. Aynı şekilde baktığınız bir metnin şiir olup olmadığına dair karar verirken böyle bir tahmininiz oluyorsa o şiirdir. Yoksa istediğiniz kadar ders kitaplarına koyun. İstediğiniz kadar dergilerde bastırın. Hatta öğrencileri tehdit edin. Buradan soru soracağım deyin. Yine de o şiir değildir. Çünkü nesilden nesile kalmaz. Evet. Bir sınav materyali olmaktan öteye geçemez. Şiir olmasının yolu bir kere halkın ezberinde yönlendirme olmaksızın yer etmesidir. Vuslat, hicran. Oradan geldik zaten. Bizim medeniyetimizde Bakiler, Fuzuliler, Nabiler kendi döneminin sesini ve nefesini günümüze ulaştırabildikleri için şairdir. Şair olmanın da kıstası bu. Lütfen tekrar eder misiniz? Kendi döneminin havasını daha sonraki yüzyıllarda yaşatabilecek şeyler yapmışlarsa bunlar şairdir. Mesela Nedim, Lale Devri'ni kupkuru tarih kitaplarından okursunuz.
Ama Nedim'in bir gazelinden o devri görüyorsunuz. Öyleyse şairdir. İşte diyor ya, yine bezmi çemene lale firuzan geldi. Müjdeler gülşene kim vakti çeragan geldi. Bülbül aşiftelenip bezme gazelhan geldi. Müjdeler gülşene kim vakti çeragan geldi. Bakın bir sevinç var, bir şeyin gelmesi bekleniliyor. Adeta Nedim size çırağan eğlencelerini anlatıyor. Bunu tarih kitaplarından kupkuru sebep sonuç ilişkisiyle anlayamazsınız. Şair, milli mücadelenin o heyecanını, o hissiyatını Akif'ten başka kim ulaştırıyor? Tarih kitaplarından anlayamazsınız bunu. Şair kendi döneminin sesini ve nefesini, rengini, çizgisini, nakşını sonraki yüzyıllara taşıyabilen adamdır. İyi ya da kötü. Seversiniz ama bunu yapabilmişse şairdir. Çöl şairi değil mi Fuzuli? Evet. Fuzuli okuduğunuz zaman susamışlık hissediyorsunuz değil mi? Ne diyor? İste peykanın gönül, hecrində şevkim sakin et. Susuzem bir kez bu sahrada, benim için aresu. Belli çölde yaşamış, belli ki bu adam Irak civarından dışarı çıkmamış. Evet. Zaten kasidesine sur redifini koyması bile bu yüzdendir. Çok büyük etkisi vardır. Kendi dönemlerinden bize ulaştırdılar. Hayranlıkla okuyoruz. Ama onda saplanıp kalmaktansa bunu ileriye götürmek lazım. Divan, hep söylerim, divan şiirini dondurup kalmak kadar inkar etmek de yanlıştır. Ama zamanı gelecek, Necip Fazıl'ın bir konferansında dediği gibi, atomun gazelini ve molekülün kasidesini yazacak şairler olacaktır. O da o zamanın malzemesidir, o zamanın şiirinin konusudur. Mesele budur, yoksa bitti demekle bitmez. Değişime uğrar. Kendi dönemiyle ilgili şeyler şiirin içine girer, tamam. Hatta çok beceriksizce yapanlar da var bunun. Mesela onu hep gülerek söylüyorum. Kulakları çınlasın. Hayati Hocam'la bir sohbette bahsetmiştik. 19. yüzyılın beceriksiz gazellerinden bir örnek. Tayyareye binmiş geziyor Nazile Canan. Mısra'ya bak. Tayyare, uçak. Uçak divan şiirinin içinde. Fakat Naz ile tayyare nasıl bir araya gelir? Sürat Gayet çağında. mağrur bir vaziyette Evet. gezilir. Naz ile gezmek tayyare ile olmaz. Anlatabildim mi? Ama girmiş. Etkilenir. Şiir zamanını olduğu gibi çeker. Aynen bir süpürge gibi çeker. İçinde yerli yerini oluşturur. Zamanımız klasik edebiyatımızın önümüzdeki dönemlerdeki hali de böyle olacaktır. O büyük şairler yine gelecektir. Eyvallah hocam, ağzınıza sağlık. Vasıl olmaz kimse hakka, cümleden dur olmadan, kenz açılmaz şol gönülde, ta ki pür nur olmadan. Şerhini sizden rica edeceğim hocam. Aman Allah'ım. Kitabın orta yerinden soruyorum bugün ama. Vasıl olmaz kimse hakka, cümleden dur olmadan. Dur uzak demek. Evet. Bakın dur kelime uzak ne demek? Ayrılık demek. Şiirin tezatı görün. Başta vasılla başlıyor. Mısranın sonu ise dur ile bitiyor. Kimse hakka ulaşamaz her şeyden uzaklaşmadan. Önce bir ayrılık yaşayacaksınız. Hemen aklıma geldi ayet-i kerime. Vehcur hecren cemila. Allah buyuruyor peygambere. Güzel bir ayrılışla her şeyden ayrıl. Bana dön diyor. Her peygamberde peygamberlikten önce bir her şeyden ayrılma evresi vardır. Bütün peygamberlerde bu var. Evet, çok mühim. Son peygamber mağaraya çekildi biliyorsunuz. Ve her peygamberden mutlaka hicret vardır. Her peygamber. Hazreti Adem cennetten dünyaya hicret. En büyük hicret. Hepsi. Hazreti Yusuf Aleyhisselam zavallı köle olarak oradan oraya, Başına nereden geleni nereye. yok. Yani hele o mesela Mısır saraylarında bir manken gibi kadınlara teşhir edilen Allah'ın peygamberini bir düşünün. Zavallı neler çekmiş ya. Evet. Ve son peygamber. Kendilerine peygamberlik geldiği zaman tabii o hayret, o kamaşma hali bilemiyoruz neler yaşadılar. Hira Dağı'ndan aşağıya telaşla indiler ve eve girer girmez örtün beni, örtün titriyordu kendileri. Kolay değil, ayet gelmiş, Cebrail'i görmüş. Bir müddet sakinleştikten sonra Hazreti Hatice annemize olan biteni anlattılar ve dediler ki ya Hatice ben deli olmamdan şüpheleniyorum, korkuyorum. Deyince Hazreti Hatice vallahi senin gibi bir adam deli olmaz dedi. Hazreti Hatice tanıyor. Ve birlikte zamanın alimlerinden olan Hazreti Hatice'nin amcaoğlu Varaka bin Nevfel'e gittiler. Hazreti Hatice Efendimiz'i ona götürdü. Dedi bu işleri o bilir. Bakalım nedir bu? Gittiler. Peygamberimiz başından geçenleri anlattı. Mağaradayken bir melek göründü bana ve oku dedi. Oku halkıdan Rabbinin adıyla. Bunları söyledi. Peygamber olduğumu söyledi filan. Bunları duyan Varaka bin Nevfel yaşlı alim, o zamanın alimlerinden. Dedi ki vallahi İsa'ya, Musa'ya, İbrahim'e gelen sana da geldi.
Aynen böyle. Sen İncil'de bahsedilensin. Demek ki okumuş, haberi var. Kavmin seni memleketinden çıkardığı zaman inşallah hayatta olurum da sana yardım ederim. Deyince Peygamberimiz hayretler içinde. Beni niye çıkarsınlar ki? Dedi. Çünkü çok seviliyor. Ebul Kasım diye anılıyor. Çok sevilen, baş tacı edilen bir zat. O kadar ki daha 20'li yaşlarda dürüstlüğüyle Arapların milli gururu halindeler. Ve şöyle bir vecize gelişmiş bütün Arabistan'da. En imkansız, en mantıksız, saçma bir şeyi söyleyin ama deyin ki o böyle diyor. O mu diyor? O diyorsa öyledir. Bütün Arabistan'da göreceğiniz karşılık budur. Bu kadar sevilen bir şahsiyet. Hayret ediyor. Niye beni çıkarsınlar? Varaka bin Nevfel her peygamberin başına gelmiştir. Sen de çıkaracaklar. Hicret, ayrılık. Allah sevdiklerine bunu yaşatıyor. Yani bir hicret durumu olacak. Hicretten sonra bir yalnızlık, her şeyden geri çekilme olacak ki Allah bulunsun. Size şah damarınızdan yakın olanı başka nasıl fark edebilirsiniz? İçinizde onu göreceksiniz. Kendi içinizde. Rahman sendedir diyor ya Evet. Rıza Tevfik. Ve Okumak bilirsen Sübhan sende. evet sendedir. Allah buyuruyor ayet-i kerimede biz ona şah damarından yakınız. Size şah damarından yakın olanı görebilmek için bütün seslerin, renklerin, çizgilerin bir kere yok olması lazım ki onu fark edesiniz. Hicretin, ayrılığın, inzivanın, uzletin, çilenin temel hikmeti budur işte. Başka türlü fark edilmez. Kalabalıklar içinde olmaz bu iş. Onun için kimi mağaraya çekiliyor, kimi dağa çıkıyor, kimisi kuyuya düşüyor. Bu şekilde peygamberlik geliyor. Evet. Ve şuna benziyor yani o inziva hali. İpek böceği bile şekilsiz bir kurt halinden güzel bir kelebek durumuna geçebilmek için kozasının karanlık inzivasına muhtaçtır. O kozada bir inziva hali yaşar. Giren kurttu ama çıkan bakıyorsunuz muhteşem bir kelebek olmuş. Aynı şekilde Ebu Talib'in yanında yetişen kardeşinin oğlu yetim Muhammed mağaraya giderken böyledir ama oradan dönerken alemlerin efendisidir. Hicretin, ayrılığın vuslata böyle yol açtığına dair bir sezgi sunabiliriz. Nerede bir ayrılık varsa orada müjde vardır. Hocam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası bir yere ziyarete gidiyor. Yetim Muhammed dediğiniz için Aleyhisselatü Evet. Vesselam aklıma geldi. Orada bir nükte var. Hani yetim olduğundan dolayı ondan bahsetmek istemiyorlar. Onu bir sizden dinleyebilir miyiz hocam? Şimdi işte o zamanın Arabistan'ında o zamanın elit kesimi, o zamanın sosyetesi çok tuhaf işler yapıyorlar. Her dönemde olmuştur ya. Günümüzde kim bilir ne saçmalıklar var. Yüzyıllar sonra anlaşılacak. Evet. Şimdi göremeyiz. Her dönemde toplumun elit kesimi, sosyete kesimi bir takım saçmalıklar yapar ve herkes bunlara özenir. Biz de öyle olalım derler. Mesela eski Bizans'ta, eski Roma'da çok affedersiniz iğrenç bir şeyden bahsetmem lazım. Estağfurullah. Yiyorlar sosyete kesimi zenginler. Yeme zevki devam etsin diye yediklerini parmağını boğazına sokup çok affedersiniz yediklerini çıkarıp tekrar yemeye devam ediyorlar. Bu İştiha da sosyetenin yemesi böyle. Herkes özeniyor biz de öyle yiyelim. Ve eski Mısır'da o zamanın saray adetlerinde çok affedersiniz Estağfurullah. bacı kardeş evliliği sosyete adetidir. Üst kesim bunu yapar. Bu kadar saçmalıklar, zulümler hep ilericilik, hep entel olma adına işlenmiştir. Zamanın Mekke'sinde ise iki saçmalık var. Birincisi şerefli adamın kızı olmaz. Onurlu bir insanın kızı olamaz. Ama şimdi buradan bakmayın. O dönem için düşünün. Götürüp kızı gömüyor. Gömdüğü zaman da takdir görüyor. Maşallah gördün mü adam onuru için neler yaptı. Takdir görüyor bu adam. Herkes ona özeniyor. Ve ikinci şey, birinci şerefsizlik, kızı olan adam şerefsiz. İkincisi, şerefli adam yetim olamaz. Küçükken babası ölmüşse bitti, onur yok. Büyüse de hep yetim anılıyor, ona kız verilmiyor, onunla ticaret yapılmıyor, daima dışlanıyor. Yetim olmak böyle bir şey. Ve yetim olanlar yetimliklerini saklamak zorunda kalıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malum, dünyaya gelmeden 2 ay önce baba gitti. Yetim olarak dünyaya geldiler. Hatta şiirde dürri yetim diye geçer ya, eşsiz inci. Biricik inci. Evet. Amcasının yanında, Ebu Talib'in yanında büyüdü. Ebu Talib de doğrusu çok şefkat ve merhamet göstermiştir. Onu himaye etmiştir. İnşallah imanla gitmiştir onun hürmeti. İnşallah. Evet, ona temenni ediyoruz. Fakat o yetimlik var ya, babası ölmüş olmak var ya, işte ticarete giderken çoluk çocuğu herkes babasının etrafını almış Ebu Talib. Baba bana şunu getir, bunu getir.
Baba uzağa gidince herkes bir şey ister ya babadan. Sipariş veriyorlar. Gözü aradı, o yok. Bakın dedi, Muhammed nerede? Yengesi koştu ki dışarıda, bahçede filan boynunu bükmüş duruyor. Niye üzülüyorsun deyince dedi, amcam gidiyor. Başka kimsem kalmadı. Yengesi o kadar şefkatli ve düşkün idi ki, ikinci annemdir hadis. Yengesi için diyor, Ebu Talib'in hanımı için. Fatıma binti Kays. O kadar sevdi ki o yengesinin adını kızına verdi. Bakın, kızın adını Amine koymamıştır Peygamberimiz. Fatıma koymuştur, yengesinin adıdır. Niye üzülüyorsun deyince dedi, amcam gidiyor, ben burada tek kalacağım filan. Daha 12 yaşında. Yengesi koştu Ebu Talib'e dedi, vallahi onu götüreceksin yoksa giderim bu evden. O üzülmesin. Ya nasıl olur, çocuk ticarete gider mi hiç? Hem de yetim. Ben nasıl götüreyim bunu? Hanımı bastırdı ve sözünü yürüttü. Mecburen onu da götürdüm. İşte yol esnasında çok meşhurdur Şam'a giderken, ticarete giderken. Rahip Bahira'nın manastırının önünden geçtiler. Fakat bu rahip denince günümüz akla gelmemeli. İsevilik hak dininin evliyasıdır o. Yani rahip denince böyle haçlar, putlar filan düşünmeyin. Evet. O zamanki O Hazreti dönemin İsa bağlılarından, o zamanki İslamiyet'in evliyalarından biridir Bahira. İncil'de okumuş, işaretini görmüş, manen haber almış. Bu yoldan geçecek. Ve alamet üzerinde bulut gelecek. Ömrünü orada tüketti, onu görebilmek için. Yaşlandı Bahira ve bir gün baktı ki uzaktan bir kervan ve üzerinde bulut geliyor. İşte bütün ömür beklediği adam buranın, o kervanın içinde. Koştu, karşıladı. Tabi Bahira'nın kafasına göre yaşlı, sakallı bir adam, peygamber. Oysa 12 yaşında bir çocuktur o, bilmiyor. Herkesi buyur etti içeriye. Yetim ya, yetim ayıp ya. Ebu Talip dedi, sen develerin yanında kal. Onu alamadı, utandı onu. Efendimiz develerin yanında, dışarıda. İçeride ziyafet var. Bahire herkesi tek tek inceliyor. O alameti, o havayı, o ruhaniyeti göremiyor. Sordu, hepiniz bu kadar mısınız? Evet, bu kadarız dediler. Yemek geliyor. Bahire tek tek bakıyor. Tekrar sordu. Hepiniz bu kadar mısınız deyince Ebu Talip dedi, bir çoban var dışarıda bırakmışız. Develerin yanında. Hepimiz buyuz. Hemen koştu. İlk mucizeyi orada gördü. Efendimiz 12 yaşında develerin yanında kurumuş bir hurma ağacına sırtını vermişken hurma ağacının tam başına gelen dal o sırada yeşermiş, gölge ediyor kendisine. Sadece o dal yeşermiş. Bahire bunu gördü. Bildi, bu odur. Çok büyük bir hürmetle, izzetle içeriye davet etti, getirdi. Ve Ebu Talib'e sordu, bu çocuk neyindir senin? Ebu Talip, oğlumdur dedi. Babasız diyemedi. Yetim olmak ayıp ya. Günümüze göre düşünmeyin, günümüzde yetim baş tacıdır. Evet. O yüzyılda yetim olmak leke. Oğlumdur deyince Bahire hayır dedi, bunun babası ölmüş. Ebu Talip hayrette, nereden biliyorsun? İncil'de yazıyor. Bu babasızdır. Peki nereden biliyorsun? Niye bu kadar değer verdin? Dedi, anlatamam. Peygamberlik kavramını henüz bilen yok. Evet. Allah'ın elçisi nedir? Bilinmiyor. Nitekim işte Hristiyanlıkta Hazreti İsa peygamber filan değildir. Allah'ın oğludur. Öyle kabul ederler. Haşa. Hazreti Musa, Musevilikte liderdir, kurtarıcıdır. Bizim bildiğimiz anlamda vahiy ile Allah'ın elçisi olmak sadece İslam inanışında vardır. Ve o zamanki Mekkeliler bilmiyorlar ne demek peygamber. Bahire Ebu Talip'le konuşmadı. Önünde diz çöktü. Dedi ki, çok büyük olacaksın. Çocuğa dedi, çok büyük olacaksın. O çok büyük olduğun zaman bu ihtiyarı unutma dedi. Ve dedi, geri götürün. Şam'a filan götürmeyin. Ola ki buna bir zarar eriştirirler. Hakikaten zararına mallarını orada sattı. Geldi hanımıyla da kavga etti. Götür dersen işte böyle olur dedi. Ebu Talip peygamberimizin yengesiyle. Evet. Olay budur yani. Eyvallah. Ağzınıza sağlık hocam. Hemen bu duygusal atmosferden biraz daha realiteye dönelim. Evet. Mahir isimli çok maharetli bir şairimiz var. Kanı ol gül, gülerek geldiği demler şimdi ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz diyor. Beyti biraz izah edebilir misiniz? Şimdi bir şey geçmiş. Geçen şey üzer. Evet. Değil mi? Evet. Düşünün, çocukluğumuzu düşünün. Geçti. Artık yok. Olmayan şeyin izleri kaldığı zaman bize eski mutluluğu hatırlattığı için ızdırap verir. Gittin amma ki kodun hasret ile canı bile. İstemem sensiz olan sohbeti yaranı bile. Bağa sensiz varamam, çeşmime ateş görünür. Gül-i handanı değil servi haramanı bile. Niye bahçeye varamam? Bahçe artık bana ateş, cehennem. Bahçe hiç cehennem olur mu? Çünkü vaktiyle seninle beraberdik. Şimdi sen yoksun, o bahçeyi ne yapacağım artık? Evet. Aynı şey, kanı ol gülerek geldiği demler şimdi. O gülün
gülerek, tebessüm ederek geldiği anlar nerede? Tabii kanı demiş. 19. yüzyılda kanı demez. Gül ve kanla ilgi kuracak, kırmızılığı hatırlatacak bize. Kanı ol gül, gülerek geldiği demler. Dem de kan demek. Evet. Görüyor musunuz şiiri? Renklerle şiir yazıyor adam. Ol gül, gülerek geldiği demler şimdi. Ağlarım hatıra ya da yadıma. Bazı yerlerde öyle. Yadıma geldikçe gülüştüklerimiz tezat yapıyor. Bir zamanlar gülüyor olmamız şimdi beni ağlatıyor. Çünkü bir şeyin geçici olması ızdıraptır. Çocuğun elinden bile oyuncağı alın. Bakın nasıl boynunu bükecek. Geçen şey sevilmemeli. Tasavvuf budur işte. Bir şey geçiyorsa onu sevme. Hazreti İbrahim ne dedi? Ayet. En'am suresinde. La uhibbul afilin. Batan şeyleri sevmem. İbrahim Aleyhisselam daha çocuk. Parlak yıldız gördü. Dedi ki haza Rabbi. Benim Rabbim bu olsa gerek. Baktı ki yıldız batıyor. Ayı gördü. Öyleyse Rabbim budur. Haza Rabbi ekber dedi. Büyük Rabb. Baktı ki o da battı. Güneşi gördü. Onu Rab kabul etti. Güneş de batıyor. Dedi ki la uhibbul afilin. Batan şeyleri sevmem. Madem ki batıyor, geçiyor, tükeniyor, sevilmeye layık değil. Çünkü içimizdeki bu Kabe var ya, ebedi olana göre yaratılmıştır. Batmayan, geçmeyen, bitmeyen, tükenmeyene göredir. Bizim bünyemiz böyle. Onun için bu kadar ayrılıklar, ızdıraplar oradan geliyor zaten. Bir gazelim aklıma geliyor şu anda. Lütfen. Ben kolay hatırlamıyorum Çok da. memnun oluruz. Neydi o? Kalp nasıl faniyi sevsin? La uhibbul afilin. Öyle sev, sevmekle değsin. La uhibbul afilin. Gel Halilullahça ilan et ki duysun duymayan. Evvela kalbin başayısın. La uhibbul afilin. Sen ki bakisin ve ben fani sözün an daima. Hazreti Karni-i Veysin. La uhibbul afilin. Hem bitensin hem batansın madem ey yar. Tahtı ko. Bil ne sultansın ne beysin. La uhibbul afilin. Sure-i En'am'la ey yar, yar değilsin anladım. Bir nidasın, sade eysin. La uhibbul afilin. Eyvallah, ağzınıza sağlık hocam. Hazreti Pir'den devam edelim, Mevlana'dan. Hoş hıraman mirevi, ey can-ı can bimen mero, ey hayatı dostan, derbustan bimen mero. Merhaba. Hoş hıraman, ey hoş salınıp giden sevgili, mirevi gidiyorsun, bimen mero. Beni bırakıp gitme. Bensiz ol. Bensiz gitme, beni bırakıp gitme. Şimdi vuslat, hicran, bırakıp gitme. Biraz buralardan devam edelim hocam. Evet işte o şeyden eskiden adetti böyle 80'li 90'lı yıllar boyunca çok yaygındı. Sonradan bu biraz gevşedi. Lise öğrencilerine klasik bir ödev verilir. Yunus Emre ile Karacaoğlan'ı karşılaştırınız. Hepsi de bana gelirler. İşte hısım, akraba, komşu filan. Hocam böyle bir ödevimiz var. Oturup kupkuru anlatmaktansa bir örnek veriyorum. Her ikisini de 80'i bulmuşlar. Karacaoğlan da o kadar yaşamış, Yunus Emre de. Birinde işte beşeri aşk, isim vermek gibi, birinde ilahi aşk. Yunus Emre'nin Karacaoğlan'ın yaşlılık dönemine denk gelen bir manzumesinden çok ünlü bir mısra. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Bakın bitmişlik, tükenmişlik, geçicilik var burada. Yaşlanmış. Aynı yaşlarda Yunus Emre'ye bakın şimdi. Yunus'a eydürler, kocaldın aşkı kogul. Vallahi daha turfanda dur adoslar. Yunus'a diyorlar ki yaşlandın bu aşkı bırak. Vallahi daha turfanda dur adoslar. Daha tazeciktir. Bakın birinde bitmek var, diğerinde ebediyet vardır. Ol padişaha kul ol kim, mülkü zail olmaz ola. Ol gülşene bülbül ol kim, gülleri sararıp solmaz ola. Bitmeyene, tükenmeyene karşı ruhumuzda, yaratılışımızdan derc edilmiş muazzam bir iştiyak vardır. Ve biz her şeyde onu gördüğümüzü sanarak severiz. Eyvallah. Her şeye bir ebediyet verir, öyle severiz. Ebediyet olmadan sevmiyoruz. Anneler bile çocuklarını severken kabirdeki hallerini niye düşünmezler? Ona bir ebediyet Aman verir. ağzından yer alsınlar. Elbette ağzından ona bir ebediyet, yalancı bir ebediyet verir öyle sever. Çünkü biz ebediyeti seviyoruz. Geçici, biten, tükenen şey kalbin alakasına değmiyor. Eyvallah. Yine Hazreti Pir'den devam edelim. Dir amede-i mero şitaban, ey refteni to ço refteni can.
Çorefteni can. Ey gidişi canımın gidişi gibi olan sevgili. Evet. Geç geldin, hemen gitme. Bu enteresan bir beyit bu. Biz daha çok Mevlana Hazretlerini Mesnevi'den biliyoruz. Yani Türk Evet. halkı olarak daha çok o esere O çok en ünlü eseri olur. Evet. itibar gösterdik. Fakat orada öğütler veriliyor. Mükemmel bir kitap. Asırlardır okunuyor. Mesnevi halkaları var. Eyvallah. Fakat Mevlana Hazretlerinin, Hazreti Pir'in edebi veçhesini Divan-ı Kebir'inde Divan-ı görüyoruz. Kebir. Orada müthiş bir coşkunluk halinde bir ifade var. Ve cezbe, tamamen Bu cezbe sözü var. eseridir onlar. Kesinlikle çok normal bir halde söylenilmiş şiirler Mümkün gibi değil, durmuyor. mümkün Bu değil. şiirle onlardan birisi bu sabır imtihanı hocam. Dir avmede-i mero şitaban ey refteni to ço refteni can. Geç geldin hemen gitme. Bu sabır imtihanını nasıl aşacağız hocam? Gözümden dembeden bağrım ezip yaşım kimi gitme. Seni terk etmezem men, beni sen dahi terk etme. Amandır zalim olma, men kimi mazlumu incitme. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım. Bakın gitme, zaten Mevlana'nın çok meşhur etme redifli evet, şeyi var ya. Etmenin Farsça söylenişi, nasıl söylenirdi Farsça? Birazdan aklımıza gelir. Salavat çekelim. Şimdi sevgilinin gidişi niye bu kadar korkutuyor? Çünkü gidecek. Mekon. Evet, Ya, mekon. Evet, Salavat çekince geldi evet hocam. gelir. Uygulamalı olarak gördük. Sevgilinin gidiyor olması, bir gün ayrılık ızdırabı, hatta eski Türk filmlerine kadar içimde garip bir his var. Kemal der ya, çoğu zaman Türkan Şoray. Niye? Bir gün ayrılacağız. Herhalde bir şeyler olacak. Bu korku, bir şeyden korkuyorsanız o şey vardır demek. Evet. Olan şeyden korkulur. Ayrılık, korkusu ayrılığın varlığını gösterir. Oysa o korkunun dahi olmadı. Onlara korku ve üzüntü yoktur. Ayet ya. Evet, evet. Onlar mahzun da olmayacaktır. Artık korku yok. Mutlak emniyet hissi. Biz böyle bir aleme göre yaratıldık. Ruhumuz orayı özlüyor. Yani çok acı değil mi hocam? Herhangi bir şeyi Evet. bu dünyada çok seviyoruz. Fani sevdiğimiz bir şey. Evet. Ve bir gün o sevdiğimiz şey elimizde olmayacak. Evet. Yani bu çok büyük bir hakikat olarak karşımızda duruyor fakat biz bunu görmek istemiyoruz. İşte gaflet var. Bir de şu var. Her şeye ebediyet vererek seviyoruz. Evet. Sanki ebediymiş gibi seviyoruz. Hep elimizde duracak. Ebedi olmayacağını bilsen sevemezsin. Çünkü sen ebedi seviyorsun. Evet. Esas yani ruhumuzun müştak olduğu, gönlümüzün meylettiği şey sonsuzluk ve o sadece Allah'tır. Sevdiğimiz şeye de yalancı bir sonsuzluk vehmiyle seviyoruz. Hep öyle kalacak diye. Yani herkes bir düşünsün. Aşık olduğumuz kişinin 80'lik hali niye hiç tasavvur edilmez? Evet, Ve insanlar yaşlanmış olduğunu göstermemek için niye bu kadar çilelere katlanırlar? Kozmetik sanayiyi bir düşün. Evet. Koca bir sanayi var bunun Düşün için. yani estetik ameliyatları düşün. Neden? O geçiciliğe karşı çok ümitsiz bir direnişten ibarettir. Aslında insanın bakilik arzusunun bir tezahürü Elbette, değil mi? elbette. Hatta şu var. Yaşlanmamalıyım ve Evet. ölmemeliyim. Gayet tabii. İnsan çünkü sen ebediyete göre yaratıldın. Evet. Onun için kabullenemiyorsun. Ve şu da vardır. Sanat nedir? Çok sorarlar onu. Yumurta mı tavuktan tavuk mu? Sanat sanatçı mı toplum için? Onu çok soruyorlar. Sanki başka hiçbir şey için sanat olamaz. İki tek alternatif. Evet. Ya o sanat ya o. sanat için. Hayır. İkisi de olmaz. Sanat içindir dersen toplumsuz sanat olmaz tabii ki. Yani uçsuz bucaksız bir denizde düdüğünü sadece kaptanının duyabileceği bir geminin çıkardığı sesten bir şey çıkmaz. Ne manası Sanat, var? tabii yani bir marifet iltifata tabidir. Bir toplum şart. Bir beğeniciler kitlesi olmalıdır. Toplumsuz sanat olmaz. Sanat sadece toplum içindir dersen bu defa da ilkokul çocuklarına kadar hesaba alacağın için Tabii. bayağılık çıkmazına düşüyorsun. Sanat bir seviye gerektirir. Evet, peki sanat ne içindir? Ne içindir? İşte oraya geldik. Herkes bir şey söyler. Farkında olarak ya da olmayarak sanat sonsuzluk içindir. Dere kenarında çamurdan evcikler yapan küçük çocuklardan piramitleri yükselten firavunlara kadar kim ne yaptıysa kalıcı olsun diye yapmadım. Evet. Kalıcılık geçen durmadan akıp giden bir anı dondurabilmek. Bir anı elde bekletebilmek. Resimde bu, heykelde bu. Heykel donduruyor çünkü. Evet. Şiir de bu, mısra da budur. Çünkü her şey geçiyor. Sen ise ebediyet için yaratılmışsın. Dolayısıyla geçen şeyi biraz çalıp elimde tutayım. Sanat bundan ibarettir. Eyvallah. Farkında olarak ya da olmayarak sonsuzluğu arama neşvesidir. Evet. Anladım işi, sanat Allah'ı Aklıma aramakmış. gelmişti. Marifet bu, gerisi çelik çomakmış. Evet. Sonsuzu aramak aslında sonsuz güzelliği aramak bir manada. Sonsuz olan sadece o zaten. Evet. Sonsuz olan sadece Allah'tır. Başka her şey fanidir.
Küllü men aleyha fan ayet. Her şey fani Evet. ancak Rabbin hariç. Aslında fani olanlarda sevdiğimiz şey o baki olanın tezahürü mü? Tabii tabii. Onun izleri, ona hazin bir benzeyiş. Evet. Hep Onun onu için hatırlatıyor. aslında aşk dediğimiz şeyi mecazi, hakiki Evet, vesaire evet. diye ayıramıyoruz. Öğretilsin diye söyleniyor da biraz da elden kaçırılıyor. Çünkü zaten aslında fani olanı sevdiğimizde de Evet. oraya bir yol var ama bunu idrak edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? İşte Orası mesela. Niyazi Mısri mi demişti? Dil bekasın, hak fenasın istedi Niyazi ülki Mısri. tenim. Bir devasız derde düştüm, ah ki lokman bir haber. Dil bekasın, gönül ebediyeti ister ama Allah seni fani kılmış. Evet. Peki Allah yok etmek için mi bizi yarattı? Niye böyle yaptı? Allah zulmetmek için yapmaz. Allah'a yakışmaz bu. Evet. Demek faniliği bir teküllü nefsin zâikatul mevt. Herkes onu tadacak. Evet. Faniliği bir tadacaksın ki baki olan bir belli olsun. Ondan sonra yine sana beka verir. Ama onun sultanlığı bir tescillenecek. Onun tescillenebilmesi bizim fani olmamızı gerektiriyor. Olay budur yani. Bir de devasız dertten bahsettiniz hocam. Bu derdin dermanı derdin içinde. Bir derdim var, bin dermana dermana değişmem vermez. diyen şairler var. Bu dert derman meselesini de biraz izah edebilir misiniz? Yani zaten bütün bu fani alem zıtlıklarla kaim. Her şeyi birbirine yapıştırmış Allah-u Teala. Zıtlar birbirini çeker ya. Gece, gündüz, iyi, kötü, hayır, şer. Hepsi birbirinin içinde. Dert ve derman ilişkisi. Dert, derman aranılsın diyedir. Dert olmasa derman da olmaz. Dermanın aranılması için Allah dert veriyor. Derman aranılsın diye. Çölleri halk ediyor ki suyun lezzeti anlaşılsın. Vahanın ne cennet olduğu bilinsin. Cehennem ve cennet. Aynı şekilde iyi, kötü. Düşünün yani Ebu Bekir'le Ebu Cehil hemşehridir. İkisi de Mekkeli. Evet. Hani bölgecilik falan yapıyorlar ya ben hep arkadaşlar. Ebu Cehil'le Ebu Bekir hemşehri mi hemşehri? İkisi de Mekkeli. Evet. Artık bölgeciliğin bir önemi yok. Aynı yerden çıkmıştır. İyi kötü, hayır şer, kara ak hepsinin bu dünyada mecdedilmesi ilahi kudretin dert ve derman ilişkisindeki hikmetinde de gizlidir. Şimdi Yusuf Aleyhisselam kuyuya atılacak. Oradan köle olarak çıkarılacak. Pazar pazar gezdirilecek. Satılacak ki Yusuf ahsanul kasas. Ne diyor? Kıssaların en güzeli yaşanıyor. Senaryoların en harikası bu aslında. Ayet-i kerimede Yusuf suresinde bu kıssaların en güzelidir diyor. Bu kadar ızdırap olmasa, dertler olmasa derman nasıl olacak? Evet. Derman nedir peki? Babasına kavuştu. Bakın çok ilginç. 30 küsür sene sonra baba oğul o sahneyi görmek isterdim doğrusu. Değil mi? Karşılaştılar, sarıldılar, ağlaştılar baba evlat. O sırada çok şükür demesi lazım değil mi Hazreti Yusuf'un? Ne dedi? Tevaffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Yusuf dedi ki beni Müslüman olarak öldür ve salihlere kat. Babasına kavuşmuş çok şükür demesi gerekirken asıl vuslatı istiyor. Evet. Baba da bir perde. Onun da bir fani bir Evet, şey evet. olduğunu. Artık beni Müslümanlara kat, kurtulmuş olanlara kat. Tek hedef o çünkü. Evet. Esas vuslat orada. Bu kadar dert o dermanın var olduğunu gösterir. Ve o dermanın aranılması içindir. Harareti vermese su içer miyiz? O harareti, o ateşi yaşamamız lazım. Açlığı vermese niye bu kadar zahmete girelim bir parça ekmek için? Dert dermana götürsün diye var. Vermeyeceği şeyi istetmez. İstetiyorsa demek ki verecek. Vermeyi istemeseydi, istemeyi vermezdi. Verirler ben acizim, kudret senin dedikçe Evet. verenin şanı büyük, sen istedikçe İstedik. demişler hocam. Evet. Eyvallah. Zaten hadis-i şeriftir. Allah'tan az bir şey istemeyin diyor Peygamber. Değil mi hocam? Yani koskoca bir sultandan bir bardak su da istenmez. Ayıp değil mi yani? Onun şanına göre isteyeceksin. Evet. Şimdi hocam Mecnun'la Leyla'nın bir mektep içre okuduğu ve o sahneyi beyit haline getiren bir şiir var. Leyli işi... Mecnun ile bir mektebi aşk içre okurduk. Onu diyorsunuz. Ben Mushaf'ı hatmettim, o Velleyl'de kaldı. Mecnun niye Velleyl'de kalıyor hocam? Evet. Şimdi aşk tabii bu kadar göklere çıkarılan, şiirler yazdıran, sanatın temeli olan, şarkıların biricik kaynağı olan aşk aslında o da bir menzil. Aşktan da daha ilerisi var. O da bir yol. Menziller de bitmiyor. Vardıkça Tabii bir ötesi istasyondur yani. var, evet. Allah'a yaklaşmada aşk bir duraktır. Onu da geçmek lazım. Son durak kulluktur. Son durak kulluk ve rıza mertebesidir. Rıza. Evet, aşktan da ileri. Aşkın olduğu yerde diyor ya Bayezid-i Bestami Hazretleri, Allah
arif kullarına sır tevdi etmiştir. Aşıklara ise muhabbet vermiştir. Dolayısıyla aşıklar susarsa helak olur, arifler konuşursa helak olur diyor. Aşık durmadan konuşacak, durmadan. Şairlerimiz onun için Evet, yazmışlar. Elazığ'da dertli söylegen olur derler. Dertli söylegen olur. Evet. Yani çok konuşur. Aşık bir derdi varsa konuşuyor. Şimdi Yunus geride kaldı. Aşık Yunus. Tapduk'tan niye çıt çıkmıyor? Çünkü o geçmiş oraları. Aşkta kaldı Yunus. Mesela Şems-i Tebrizi dedi ki asıl güneş odur. Ben bir aynaydım, ona tuttum, kendini gördü, kendinden geçti. Asıl güneş odur dedi. Ve söz imdi erdi sükuta, Galip diyor ya, artık sözün bittiği yer aşk mertebesinin de üstüne çıktığın yerdir. Aşk halinde yanarsın, kavrulursun, bağırıp çağıracaksın, sancı çekiyorsun. Fakat o hali geçtikten sonra söze de yer yok. Ondan sonrası tamamen haldir. Sözün sükuta en yaklaştığı hal ise şiirdir. Sözü sükuta erdirebilmek. Eyvallah. O kadar inceltebilmek. Şiirin Beşeri o- kudretin ulaşabileceği en zirve nokta diyebilir miyiz? sizin Evet, için? evet. Mesela ah minel aşk diyor, bitiriyor. Orada Evet, bitiyor değil mi? evet. Orada bitiyor. Ah demektir yani. Evet. Ulvi isimli bir şairimiz var hocam malum. Derzizade Ulvi 16. yüzyılda. 16 evet. Evet. Arzı hal etmeye cana seni tenha bulamam. Seni tenha bulacak kendimi asla, Asla bulamam. bulamam. Bu vuslatla kendini bulmak arasında da bir ilişki var herhalde değil mi? O Evet. Bunun biraz Seliki'ye ait olduğunu da iddia Evet. ediyorlar. Çok ünlü bir beyit. olabilir evet. Arzı hal etmeye cana seni tenha bulamam. Tenha yalnızca. Seni tek bulamıyorum ki derdimi anlatayım. Seni tenha bulacak. Icak icak ekleri ince ince eklerin Bulunca, yerine. zarf. Bulunca kendimi asla bulamam. Seni bulunca bu defa kendimi bulamıyorum. Hakikaten işte mutlak yokluk ve mutlak birlik. Burada tevhid-i mutlaka yolu var. Vahdetül vücuttur. Vuslatın olduğu yerde canla canan aynı varlıktır. Meğerse o kendi kendini seviyormuş. Zikrin en ileri noktası, tasavvuf büyüklerinden biri diyor ki zikir Allah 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 Allah'ı anmak. Allahu Teala ne buyuruyor? Fezkuruni ezkurkum. Beni zikredin, ben de sizi zikrederim. Zikirde kalp gelişiyor, antenler artıyor. Zikrin feyzi bereketiyle günlük beşeri hallerden çok farklı yeteneklerimiz olduğu güller açılıyor bizde, o ayrı. Bütün bunları geç. Bunlar önemli değil. Zikrin son noktası ne biliyor musun? Zikri terk etmek. Çünkü bir görüyor ki o kendini zikrediyormuş ya. Dillerde kendi kendini zikreden odur. Kulun haddine mi düşmüş Allah'ı ansın? Meğerse o kendini zikrediyormuş. Eyvallah. Mutlak sükut. Allah demek şeriattır. Allah derken zevk almak tarikattır. Allah diyememek hakikat. Onu bile diyemem. Evet. Onu O bile kadar değil. haklı hak olmak. Vuslat. O kadar artık hiç olmak. Ona bile mecal bulamamak. Sözün bittiği yer. Evet, tükenmek, erimek, bitmek. Bir bakıyorsun o kendini zikrediyor. Enel hak diyen Mansur muydu? Evet. O kendini söylüyor. Evet. Bu konuyla ilgili, programımızın mevzuyla ilgili 20. yüzyıldan da Osman Hulusi İdaren Devi'nin bir 5 mısrası var. İsterseniz onu aktarayım ve oradan devam edelim. Evet. Yaramı sarmaya senden özge el, yaramaz sevdiğim sarmaya sen gel. Dilde de canda da yok başka emel. Dağları aşasım geldi sevdiğim, sana kavuşasım geldi sevdiğim. Evet. İşte. Hocam 90'larda vefat etmiş. Evet. Özleyiş bu işte. Bir zattan bahsediyoruz. Evet. Biraz buradan devam edelim hocam. Dağları aşasım geldi sevdiğim. Tabii. O Sana dert, kavuşasım geldi sevdiğim. dert dermana ulaştırmak için var dedim ya. Derdin şiddeti size öyle bir enerji, öyle bir kudret verir ki dağları aşarsınız. Ferhad'a dağları deldiren, Mecnun'a çölleri bekleten neydi? Batı edebiyatındaki Robinson Crusoe'nun tabiat kuvvetlerine karşı mücadelesi ne kadar cılızdır Mecnun'un çöldeki halinin yanında bir düşünün. Bakın ikisi birbirine çok benzer. Biri çölde tek başına, öteki adada tek başına. Fakat Mecnun'un çöldeki, bunu ben de demiyorum, Goethe söylüyor. Batılılar bunu söylüyor. Evet. Mecnun'un çöldeki tekliğiyle Robinson Crusoe'nun adadaki tekliğini kıyas yaptığınız zaman Crusoe çok cılız kalıyor. Crusoe'nunki sadece tabiata karşı bir mücadeleden ibaret. Hepsi bu. Ama öteki öyle mi? Öteki öyle mi? Çöller, düşünün. Karşılaşıyorlar. Leyla ile. Tanımıyor. Kimsin diye sorduğu zaman eyle sermestem ki idrak etmezem dünya nedir?
Men kimem saki olan kimdir meyü sahba nedir? Gerçi canandan dili şeyda için kam isterem. Sorsa canan bilmezem kamı dili şeyda nedir? Bu kadar cehalete, ilmini cehle kavuşturma denir buna. İlmini cehle kavuşturma. Bu kadar artık sözün bittiği yerdir. Gel arif ol ki marifet olsun tecahülün diyor. Tam Evet. bu noktayı anlatıyor Evet. herhalde Şeyh Galip. Hatta aynı gazelin sonunda aynen dediğiniz noktaya geliyor. Hikmet-i dünya ve mafiha bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Eyvallah. Bilmesin. Bu programdan aslında çıkarmamız gereken sanki bir netice var gibi. Mecnun'u ve Leyla'yı kaybetmedik. Aslında biz çölü kaybettik. Evet. Değil mi? Şöyle. Çölü kaybettiğimiz zaman Mecnun ve Leyla, onun mütemmim cüzleri, onu Elbette. tamamlayan cüzleri de Elbette. aslında kaybetmiş oluyoruz. Kısa bir cevap istiyorum hocam. O çölü günümüz insanı tekrar nasıl bulacak? Yani şu şekilde, öyle ha demekle olmaz, daha önce demiştim. Medeniyetler erir, biter, yenisi kurulur. Kültür tekrar yeşerir, açarır. Kendi dönemine has çöl olacaktır. İnsanoğlunun olduğu yerde aşk da var, özdeyiş de devam edecektir. O zamanın önümüzdeki dönemin şartlarına, önümüzdeki dönemin çizgilerine, renklerine göre kendine mahsus çöl olacaktır. Leyla da olacaktır, Mecnun da olacaktır. Çünkü insan Hazreti Adem'den kıyamete kadar var. İnsanın olduğu yerde ebediyet sevgisi vardır, aşk vardır, ayrılık vardır. Bu değişmez. Farklı kılıklara girebilir. Farklı şekillerde görünebilir ama çöl de olacaktır. İkisi de olacaktır. Eyvallah hocam. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür Ben ederim. teşekkür Allah ederim. razı olsun. Bu programlar vesilesiyle çölümüzü, Leyla'mızı, Mecnun'umuzu tekrardan bulalım niyazıyla programımızı sonlandıralım.